Thaothi chellaba ising loubukta thajinbagi loumising saonare. Lemakong heavy fuel power plant dagi centerak ising kanto sabal mapada thalaga usam sanatam phakoba kurkhul dagi miyoi amagi lofam da thajin kiba asida loumising na nungaitabu phongdorakli. Aikhoigi paumina mafam aduda chatuna hakthengna thoglibasing adugi yengsilubada ichel thaidokliba lofam adugi mapu usam sanatam phan hai. Ngarang numidang dagi hauduna tumukong turel asida lemukong power station asidagi leak oiduna Thaothi kaya centerak le haibataki. Loinena social media da viral oirakpa uki adubo mahaki low sang manga makai pak saw lofam da isel asi thaidokani haibadi kana amatana khanghalamba leikide miyam gidama khalaga lofam aduda ichel thajin kibana chahi masing khangdana low ubadi yararoi lofam masi uduna imong manung puribani maramaduna lenga ki maikei dagi matik saba compensation pibinaba thabak paikhat piyo madu natragana lehori thawsing asi athubada sengdok piduna season yabo mongda khusin nabiyo Hawjikti isel asisu leptana sensilakpa maramna mathang ising thumjalakpa hawrakle loinena low uraga chajaba miyoi ama oibana hawjik lairiba phibam asidadi kum kharadi low uba yaroidabagi thakta leire masi khangbiduna mari leinabasingna thabak paikhatpiyo khanghodana heavy fuel gi thaw centerakpa asigi matangda mafam aduda laktuna yengsilamba environmentalist jiten yumnamna hai heavy fuel haibasi makhal kayagi chemical sulfur nitrogen chingbasing yauribani Masina turel amada centerak paibsi yamna mipainingai oi loinena manak nakpada laibulofam amada thaidoktuna hena ichel center dana bohonarabasu lofam asidi chahi kaya low singuba yadan leiragani karigumba lofam asi seasonage haibasu tangka kaya thokna sengdokpagi thabuksing akhang ahi yauna chathadaba yaroi heavy fuel sina makhatana sum center dunu leirabadi akoibagi khalda Chawna saithing pigani matam kharagi oina tawba thawrang oirabasu ningthina heavy fuel yauriba chemical sing lebak lehaudagi lowthok hoba chungani lengak nasu disaster management gi thabak hena pangal leina tawba ngamna ba honaba changi natrabadi nambul turel yogduna loktak pat yokibagi chang wangna lei leimakhongi power plant leiriba sigi akoibada kana lei haibasu thidoktuna chapchana thigatpagi mathau taba lei power plant asi kanana khudum chalaga lei haibasu wahang ama oi State ki asset amasu oibana laingak na ningthina yengsinpham thoi manak nakpada army sulai maramaduna makhoi gi maikei dagi su yengsinbo wat pugumba leikibra haibadusu thidokpham thoi haiki nakalamoromda ICR gi soil scientist tensubam basantana pause sida phongdorakpagi matung ina lofam da ising thajin ba asina low uriba mafam singasigi mahausa gi phibam da chawna akaiba pigani masibu sengdokpa amadi semdokpa sadokpada asangba process amadi tangai fadana changani sensilakleba turel gi ising adu lainung da subsin khrabasu thaw amadi masiga loinarakleba chemical sing adudi laimai da adumak lehugani heavy fuel hariba thaw asida kari chemical yawi masina kadai fabu sogan bayai haibana chingba sing adu kopna scientific oiba mong da thidoklaga athuba da paikhatpagi tangai fadaba yamna chawna lei maduna trabadi lofam sing asi mahai marong chumna panba ngamloi haiki